Aña pasá tabata un bon aña pa duana. Mi ta kere ku aña 2019 tabata un di e mihó añanan pa Aruba i nos por kompará tur e añanan ku aña 2019. I mester bisa ku aña 2022 tabata un aña ku nos a pasa, no ku hopi, pero nos a yega sí lokual nos a haya na 2019. Kumente ta e aña rèkòrt pa kuerpo di duana. Sí, e tabata un bon aña. Naturalmente, dor ku nos tabata tin hopi insertidumbre, dus di parti di e parti di economische zaken tambe, tabata tin hopi kambio den e begroting, pero mester bisa ku hopi orguyo ku nos ambtenarnan a traha, nan a produsí i nos a logra di pasa e opbrengst ku tabatin na 2019. Ora nos papia di plaka bruto asina aki, di kuantu plaka nos ta papia mas o Nos ta menos? papia di miyones, di riba 300 miyon. 300 miyon florin. Ta hopi plaka, señor Cruz. Anto, kua kos ta bai boso? E plaka ku ora hende paga invoerrecht, ta bai riba kuenta di duana i despues ta bai kuenta di land? Nos tin, sí, duana tin su kuenta. Su kuenta aparte. Desde 2015 nos a kuminsá ku un betaling online, dus nos ta paga tur hende ta paga online i Directie Financiën tin e beheer di e full e kuenta di duana. Hopi bon. E señor Cruz, awo esei ta pa e aña pasá. Awo mi ke puntra bo e durante e aña pasá atrobe e kontrolnan ku boso ta tene e kiko ta lokual mas ta resaltá? Merkansia, produktonan den beslag òf kobramentu di multa? Kiko ta e ròl primordial ku boso ta ehersé den un aña? Wèl, mester bisa ku e tarea primordial di duana ta pa kobra invoerrechten i aksijnsen. Anto banda di dje, mirando ku duana ta na frontera, nos tin e tarea tambe riba e tereno di seguridat, ekonomia, komo tambe di naturalesa. Dus einan tambe duana ta ehersé un kontrol severo. Kiko ta loke mas boso ta topa ku e hende ku ta purba bin ku bai biaha, bin ku bin sin deklará, por ehèmpel? Sí. Òf den komersio e ta sosodé mas? E ta dependé. Ban pone asin ki nos ta buska den containernan. Den containernan nos ta haya hopi produktonan ku no ta deklará òf ku ta deklará riba un otro tariefpost ku nan ta paga ménos. Dus nos ambtenaren di vrijmaking ta hasi trabou di hasi e kontrol físiko i ta haya nan konstatering. Nan ta haya wak tur lokual ta drenta ilegal. I nan ta haya multa? I nan ta haya but, sí. Un pregunta, no, señor Cruz, sin biaha mi ta puntra mi mes. Bo ta kontrolá tur container òf si bo ta ripará un negoshi ku ta kumpli kabalmente, dado mente e ta bai manera riba un otro lista ku nan por pasa e tòg? Nos tin, sí. Nos tin desde algun aña pasá nos ta hayando ayudo di UNCTAD riba e kasonan aki unda ku nos ta purba di. UNCTAD ta kiko? Ta bo chines ku nos? UNCTAD ta United Nations pa Trade and dus e organisashon mundial. Mundial di kobramentu di invoerrechten, oké. No, e ta sí. Awor den e kasonan nan ta duna nos toolsnan ku nos tin mester pa asina nos por hasi e kontrolenan risicogericht. Unda ku nos ta nos risk management team ta purba di analisá tur e risikonan ku tin, nan ta wak tur e den pasado kiko e kompanianan a hasi i basá riba esei nan ta pone nan risicoprofiel i nos ta wak esun ku naturalmente no ta kumpli, nan ta haya. O di tur boso klientenan, mayoria ta riba e lista berde òf tòg nos tin un problema di kumplimentu den komersio? Nos tin tòg tin hende no ta kumpli. Manera duana ta trahando awor aki pa nos yega na un customs to business partnership unda ku nos ta bai traha huntu ku e businessnan, anto nan tin ku comply pa asina nos por fasilitá mas hopi ku ta posibel.